mātou loto tapua ia te oe le nei te ao. Mātou te moli atua i ma te talo atu ia te oe le nei te ao. Mo tangata o tau i o tonuina i le pami o tonu o Iesu. O loo whiangai ma mawhatianga ese i le nei te. Mātou te talo ta māma o tangata FAATUATUA au auna i ate oe. Kau o mai ai mai ese o leolanga. Mātou te tālolo, mātou atua ia le mate le la pepa o le whamanu atu i ate oe. I lo a ao sovereigni e sili lona mātango pie. E le iloa e le mawhau o le tangata. Valentina. Lo iai o tangata FAATUATUA whaaina. Lo au na male loto atoa i te oe. E o wasu sofa ino la to loto i fale. Love tutupu. Lo fia nisi o ainga FAATUATUA whanoa ngole maliu male oti. Lo fia isi te ngata o le FOLAU ma le FAATUATUA. Ia fia ngai mala whanatu lo leolanga. Mātou te talo mo i la tau le nei tai ao lo mātou atua. Le mawhana o lou o finangalo ma lou o fionga. E ui ia whaingata umana e mwai tō fia o tangata. E manu malo i le unga. E mwai tō fia o tangata mātou te ui whaingata ma puanga leolanga. Ai mātou te manu maloa ia i le tōluku o le ala. Mātou te talo i le susue o le lau pepa o lo mātou manu maloa i le FAATUATUA. Ui i le fōlinga whaia ina o leolanga. O no me te tupu mai. Te talo ia te oile langa ia o le matango whiolo o lofa. Mātou te fili ai e tapuai ia te koe. A vei ona whaia i opu. Mai lelo loto tinga. E whai mai lau tusua ia na tula iae. Sa e iona la e. A whilo lolo ma whapa oi ele. Ma tapua iatu ia te oe le atua. Mena e au mai. E o oilo mātou wola o le mea lofa mai ia te oe. Mātou te talo oi mamana tua le tino ke riso. Nai o mātou ainga, o nai o mātou whanau, o nai o mātou mātua. O mātou tina i New Zealand e nei teimi. Mātou te talo atu, ina ia tawhe pēr le vai, lana tāpua inga,
mai le o lo upu o mana e tutoina I lona loto. E winga lo loto upu le apostolo Paulo tinga. Na whaamawhana ina I matou e le tua. Ina ia matu whaamawhana atu I nisi tangata. Mawhiti. Whai mawhitianga. O tangata ami o tonu. Ma mea whai ngaluenga yo a ao. Whaamawhana ina ai nisi. Mo o mea le whaamawhana ina. Aoi tuaso ia wa ea o. A pei o le pesa le whaisalamo o te whamanu atu ia te oe leo noa. Ma o whai pesenga ia te oe lo mātou wali I le tua. E whalongo ai e puapunga ma whamalo sia I lato. Tapua inga e le mana o le ali o le lalolangi e ali mai ma whamaunia I o tangata. E whasili no o e le atua. I o mātou loto na I lo mea umai o oa I lo mātou wola. Ua oa oe umai. And sings my soul. Hallelujah. This is my song, my Savior God to thee. How great thou art. How great. Maoni o le tātou atua. Ia malia ia te oe o langi vi ia. E upo mātou lo ngutu. Mamana, tatunga o mātou loto. Oe o lo mātou papa. Malena ti togi o leina I mātou. Isuafo Yesu. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Iopu e lua. Pero ia tu tatu whalele nei tai au, mai au sina se io lava I tatu whanau. Pero ia tu tino ke riso. Ia tu tolu tatu ainga I sila mabstalia. So se mea o iei o tau whanau.
Mai se o tō lo ngā lulu e ngā lua ngā lea tuai, whata ua wala wina e o tō whawhelo i atu. Lo le ngā lulu e mā lo le whaatotoa. Matalasi le nganga pa i o le atua. Ma matawai uma o lona mā lo o whaatafe, ma wala wina, ma whaongaina ai lo tō soifua ma leola. O whawhelo i atu. Tātou o whainga ruenga whaatasi ma le atua. Tātou whaita wina le whau mua le whau po se FOLAU. O se iopu. Wai tau. O le tesi aso. No mai ai leo atali o le atua tutu mai lumo le li. Na sau fo isa tani whaatasi mai la tau e tu mai lumo le li. Wa e sau ea mai fea. Tali mai ai leo satani i le li i wa whape mai. O sau nao whelua i le lalolangi, ma whesava li iai. Wa whetala i atu le li i a satani. Wa e ma fau ea i lau au na o iopu. A wai le ai se tasi e tusa maia i le lalolangi. O le tangata ua sao la na amio ma le amio tonu. O le ua matau i le atua, ma alo ese i mea leanga. Ua tau fi pea fo ia la na miotonu. Sa e whao soina u ia te ia. Ia o whao o fua le malaia ia te ia. Ona tali mai ai leo satani i le alii ua whapea mai. O le pau e suia i le pau. O mea uma foi ua iai le tangata. E avatua e ia e suia i lona ola. A e peita ia e a apa atu lou a ao. Ma e tango atu i ona ivi, ma ona a anu. Pena te le fai ai ea i a te oe i ou lava luma. Ona fetala i atu leo le ali i a satani. Fauta, o ia o i lou lima. Tau o lona ola e te whaasawina. O nā alu ese ai leo satani luma o le li. Mana whaao o ia iopu le mai, papala leanga. E ngata e iona alofi vai, e ngata ifo i lona tumuai. O na tango ai leo iopu le taenga ipu o mea, e valua i ia te ia. Ia nofo foi o ia i lalo i le lefu lefu. O na whaimai ai leo lana va ia te ia. Ua e tau fi pea ea i lau wami o tonu. I nā whaiwhaia oe. Ia e oe o lea tua ma e oti ai. O na whai atu ai lea o ia i a te ia. Ua e tautala mai e pei. O na tautala mai o se tasi o le vao whawhine vā lea. Ua tātou talia me le lei mai lea tua. Ai tātou te leta lia ea ma meleanga. Ua leanga sala iopu i nei mea uma i ona lau ngutu. Mantu te talo ta mai na nei tai ao, i langa lua mai o lau ao whaasoa, i lau fionga e ala i le nganga pa ia. Talo tala ina pēr le atua, me ta upula loto o lau fina ngalo. Ina ia mawhanawhana ma whaalotu tala ina ai o mato tangata, mai se foi o le tino keriso. La tō o mai mawhaina o atu iei le nei o nanga. I teimi o lo o manto wolai ma le mautonu o le mawhauwhau o le tele o tangata. Suia inga o le olanga. O manto te talo ai ina ia whapena o na tala le loto whalinga o lo upu. Ia i mato le nei tai au. O le mea lofa whalenga anga ma le mawhauwhau malama. O lau pule lea e te whas o mai. Whau umai na valeo le mea whainga ruenga ile ata mai o oe. Molovi inga le suafo Yesu tatu amen e whatas. Alleluia. Alo whau au tatu samalinga, ma le tatu laonga, le tatu laonga o ao le FOLAU ma le FAATUATUA. Tatu laonga o ao le FOLAU ma le FAATUATUA. Tatu laonga o ao le FOLAU ma le FAATUATUA. Tatu laonga o ao le FOLAU ma le FAATUATUA. Tatu laonga o ao le FOLAU ma le FAATUATUA. Tatu laonga o ao le FOLAU ma le FAATUATUA. Tatu laonga o ao le FOLAU ma le FAATUATUA. Tatu laonga o ao le FOLAU ma le FAATUATUA. Tatu laonga o ao le FOLAU ma le FAATUATUA. Tatu laonga o ao le FOLAU ma le FAATUATUA. Tatu laonga o ao le FOLAU ma le FAATUATUA. Tatu laonga o ao le FOLAU ma le FAATUATUA. Tatu laonga o ao le FOLAU ma le FAATUATUA. Tatu laonga o ao le FOLAU ma le FAATUATUA. Tatu laonga o ao le FOLAU ma le FAATU
Ai o lo o tatou sa vavali le mata vai whaapito na amata o na whaavai mai i le whenga inga fōu na whapena o na whola ina tua ia Israelu o manuia tuai male e kalesia. Ma tātou mawhau whauai ma whaamanatu i o tātou loto o tātou manuia uma i le whenga inga fōu o no Yesu o whai ma puluwanga o lea whenga inga fōu e le ei sesi puluwanga i le wao tangata male atua. A o whai atua i le teimi o tuanai. Tusa male matatu i sili o le tusia na ue pelu o Yesu leo stawalanga muli muli. O Yesu le perfeta muli muli. O Yesu fo i le tupu muli muli. E tusa mawhalinga o le malo o le atua. Nā tā ofi le mai le tala lea. E ese le ofisa o perfeta e tusa i mawhalinga o le malo o le atua. Ese mea lofo le perfeta ane ale nganga pa ia o lo ta ua i le whenga fōu. The office of prophets and the gift of prophecy are two different things. So lo ngalue pe le ofisa o ile mea lofa o le nganga pa ia o le perfetane. Ai o le mea lofa lea e le whai ei sesi ma perfeta. The gift of prophecy does not make anybody a prophet like the prophets that the Bible talks about, the foundational prophets of the church. Hallelujah. O mea lofa ia o le profetane, o mea lofa e tufa ma whaasoa mai le tua, so sesi e tuu iai ina ua moomia ma filifilia e le tua e whaasoa mai ia mea. Mai tau mai le whaupunga lea le tino ke riso, o nei ei nisi wa luluina i le tala lea, au whai atu o Yesu le perfeta muli muli e tusa ma whaalinga o le malo o le atua. Jesus is the last prophet according to the revelations of the kingdom. Lea utatia i te tonu o le tuspa i e le ei nisi whaalinga e toi whaupopo i ei whaalinga o le malo le atua. Jesus is the final revelation of all that. Wa uta ua le mere nā, ia ono nisi o whingalo o langa. Ai o ai i le mea lofa o le perfetane e whaamasino en tuspa ia pe saolau perfetane pele ai. Ame sipopo mo Yesu. Sa fola tuaila i o le tāua, o le tātou i loa o folanga o le whenga inga lea whai mai le li, o te tūla upu, ma tusila upu i o tau mawhau, whau mau tau loto, e whai au mao o tau watua. E le tau o se tau te i loa le atua, o tātou loa uman tala ia mea. A o le folanga le nā, tau te i loa i le melea sa o FOLAUTUA, o tangata o le malo le atua, o tangata o le whenga fōu, o tangata vala wina e malo. O tangata o le whenga fōu i le alihi na vala wina e manu malo, pe na mua i tō fia e malo. O lona taunu unga o ao lea, this is the ultimate ending. Hallelujah. A o le teimi le tātou te iai, o le manu malo i le FAATUATUA. Tau te malo fa le FAATUATUA e uia ina ese le me ta vili e leolanga, ese le me le tātou te wapa ia tei. E ui ona tātou te whai ei tātou ma tangata o le atua, e tu tupu whainga tā ia tātou tangata o le atua. Hallelujah. Nau i tonu alo whapena ona ta oto ai le whi au tu se yopu. Ma le whaalau tele i tātou, whamal tala tu spa ia le ione mo mua lima wha, o i lato uma o e whanau mai le atua e manu malo i lato i lau langi. O le hale manu malo i lo lato FAATUATUA i le li. O le tala paulo i le tusia Roma, le matau pue malu, o i lato umalam, na mua i sila fia, mua i tō fia, e vala uina, taua mio tonuina, whaamaluina, e manu malo ia i mea uma o le olanga, mea le leima mea uma lava i tutupu i le olanga, e manu malo ai tangata o le atua,
Tautala umama the ultimate. Hallelujah. Pe altala Yesu a oti tangata fa'atuatua e ola lava. That's the ultimate victory. Amen. A ole mea lo lui ta wina I tātou whanau o le atua. O whainga tāma puapua ngā o le atu tupu ia I tātou. E mō mia I le whamalo si o le tino ke riso. Sa whaulu tala ina ile le tatu sa wali ni mai ason tēnei. Pe a mawhatia le wholaunga ma le whātuatua. Le wholaunga o le tala noa ia te oe le tangata o le atua. Tino ke riso. Le wholaunga o le tala noa ia te oe le tangata wa tau a mio tonuina I le mio tonu a Yesu ke riso. I le whātuatua. O lo tala noa ia te oe le tangata o le atua o le te au auna I le atua ma lo wha maoni ai oki lo wakari. O lo tala noa ia te oe o lo loto atoa o le li ma lo na whina ngalo o lo e savali le ala o le usiu stai le li ai o mai le kanesa ia te oe. Ai o mai le mai fatu ia te oe. Ai whaoe tangata o mea tō tino. Ai tuli o e malaunga luenga. Hallelujah. O e tonu le nao le mo le whiau lea. O le whiau lea lea se whiau mo se tangata e lei whaola ina lea nganga. O le wholaunga ma le whātuatua lea se wholaunga tangata na lolotu. O le wholaunga tangata o le li. O le wholaunga le lotu mo ia le atua. Lea le lotu mo ia le li. What is the true church? Not the Catholic, not the FAATUATUA, not the Methodist, not any church. The true church is the congregations of born-again believers by faith. O le kalesia moni le lio I lato uma o e whātuatua. Wala wina ese mai le rangi. Le whaina pulale I ngō le whale lotu lai. No fwai ma au nai. I le ri. Le lotu le nā. Lotu na nai whamaltala tusi pa ia tusi o Efeso. O le fale o le atua lo aluai. O le fio anga pa ia o le nganga pa ia. O le malu pa ia o le atua lo whapena o nā tiae, ma tiae. O le fale tangata o le atua. O le au whaa tua. Le la whai e te whalongo mai e te lei whaola ina lo wanganga. Na o le tau o lo iloa. E leo le whiau le moe. O le whiau mo o e Salamo. Whātuatua matalia Yesu ke riso. I lo loto. O le whiau mo o e wau whapela wau na lofa mai le li le lo langi. Wa uina mai lo na talia tō tasi ina ia le whano oe. Pe ai whātuatua. Mai mau le ola e whawawau. Na e whanau mai tātou whanau mai lavo tātou tangata anga sala. Wa anga sala tangata umalama mau o le o I le mamalu o le atua. O le tau I le sala o le oti, ma le whawhanonga I se oli. Au fō ina mai le atua le mea lofa o le ola e whawawau. Ala ilo na alo o Yesu, a tātou Salamo ma whātuatua ia te. Amen. Salamo, o le salo tonga moni lea. O le fianga moni lea. O le tala le lei I le ali. Whiau na mo oe, a whai te lei whātuatua. O le whiau na mo tangata uma, e leo au wai I le tali suanga lea. O le sakarameta. O le sakarameta o le areto ma le waina le tali suanga mo tangata uma. O le tali suanga mo le ainga o le atua. O le tali suanga mo le au whātuatua. O le tali suanga o e u Salamo. E le whaola ina lo wanganga I lo aiba e inu le areto lea. Let me say this clear. Tino ke riso. E le whaola ina o e mai alu le langi lo ai le areto lea ma le waina lea. E le ai. O le sakarameta a I lato wa uma ona taua mioton wina e Yesu Keriso. O le sakarameta e whamanatu ai tangata o le atua. Le mafuta mai o le li. Ma le malosi mai le li. Ma le misiona le li wa tuina mai a te tātou. Seisi whaupunga o tātou o tangata o le areto ma le waina I o tātou o langa. E whamanatu atu ai le maliu o Yesu. Ma lona toi a whio mai. Hallelujah. Mafuanga na nei whamaltala tūspaia. Ai ma e inu le areto ma le waina lea. Ma le whaalea tatau. E ono o inga o e le oti. Wai?
le ngai leo se tali suanga aso sangata. This is a sacrament for the people of God. Hallelujah. Lela o tatu tala noa le iai le whamalo singo tātou whanau o le li. Nau e tutupu whai ngā tāma tofu to whongai leo langa e awhia umai tātou. O le whi au le whai, le whi au mō oe le tangata o le atua, ai whasanga I tinga. Okay? Mapupua ngā, o mea sa manatu tangata I le te tupuna tupu. Yeah. O le whi au le nā maro na whamana tunga le nā. Ia tātou. O le whawhita uli e sonei. Whaloa mantino ki piso tātou whale. Ona ua o mai to tonu o le lotu le whale lalolangi. The problem today is secularism is now in church. And every doctrine of the kingdom of God is redefined by secularism. Wa toe whamatala ai kono sepi o le malo le atua, whale lalolangi. Wa whamatala I nei whale lalolangi le FAATUATUA. Wa whamatala I nei whale lalolangi le manu malo. Wa whamatala I nei whale lalolangi le manuia. Wa whamatala I nei whale lalolangi le alofa. Wa whamatala I nei whale lalolangi le saulotonga. Wa whamatala I nei whale lalolangi le ola fia. O whamatara nei whararangi ti ngā mawhitianga mapuapua ngā o leo langa. That's the problem. O le tusi la I opu, o lo au mai tonu a mo le whamoe moe lea. Mo le whamalo singa o tātou wola, ma whamatala tonu ai, lo tātou mawhau, ma tātou malamalama ile savaringa sauwhaiatu ia o le tino ke riso, an whaitele I mawhatia, o loa ngai mai o mawhitianga. An whaifo e te leo mawhatia o ele tangata o le atua, I wonder po le ale o langa le te o lai. I wonder po e savali le lava piapi po o le mea te whaolaina a le tero teimi savali le ala lalo teli. Langa le tala Yesu e ino le rolangi a te o tau. Ai whamali tala Paulo, o pua ngai tele ma whainga tātou te ui atua I le malo le atua, langa o loo tātou I le larangi e le o tātou o ni tangata o le larangi. Hallelujah. Wa le awhape mai la le tino ke riso, well, pe o le telo le mauwhi au fola ne yes. You come to Christ, you will live a happy life in this life. There's a worst deception from hell. Tala se uma ia tala. A o I nei. Tangata I nei teimi. A le taua. O le whasanga tonu wai o tātou mawhau. Ma ai mai foi laia. A whai e whai se whisiri. Well, Dad, e ma whai on tātou wola. Sao ngale mu ile na rangi le nei. E ma whai. Yes, you can. But there's only one way. You want to live safely in this life? Yes, you can. The only thing you need to do is compromise. Then the world will like you. Compromise. Tu malia le monio le fionga le atua. Fia le rolangi ya te oi. Tau tala le ia tanga tau ma ya te oi. E le ia se langa se me se oi. If you just flow with the flow will lie all my tangata. Just go and maintain the status quo. You will be likable. Fia uma tangata ia te oi. Ai la uma fa penalo sunga fa fia uma tangata ia te oi. They like you. Fia uma lava tangata ia te oi. Elele ia se kengelea. Ele so na vava o I lana fa olanga, lana fa ola tanga. Amen. Alo tala noa le mea le ema wha malosinga ia te oe le tangata o le atua to say ma le savalinga wha tangata wha tua. Praise the Lord. Nā tala noa le mai aso len te rei wa uma tami whaka mua malo yup.
Le os whainga mua le li o le rolangi e ui ono. Le ngā ioi mai tua limo le tua. Manu malo i opu. Tamiru sanga mua sa whaasanga i mea tō tino i opu malana whanau. Al tamiru sanga longa lua lea o leo whaasanga i le ola. Ma le tino soifua malolo ina. I opu. Aleluia. Eo. E fiu mo fie Satan. Iana o swainga whaasanga ia te oe te ngata o lea tua. E le fiu mo fie. O le au te lenga o anga whainga. Whasioki. Wha o matia. Wha leanga ina. O leo se whainga e whaasanga i lea tua. Aleluia. Eo. Fai mai Satani ai opu i opu le tua. Mai Satani le tua. E alan tapua i opu ia te oe ono le te wha manuia iai. Aba eselo no wha manuia. E ono fai leo i opu ia te oe. O i le matau pua lua le ntatou fai. Fai mai opu o le pau i le pau le tua. Read between the lines. Pe o le tau te wama aia tu foi nei le mafau fau o Satani mani tala wha pe lea tua. E ui ana e ama e sea mea iop. Marana whanau. Ala e malosi iop. E mwhai anko e a kia iop koe mau ngisi ka mela, ngisi povi, ngisi mamoe, ngisi asing. E mwhai anko e whangau, mai sis whangau o iop. Ai o te manao lea tua e. E te watanga mai au se o tango e longa ola. Si o tango e whaka nesa iop. Si o tango e wha mai iop. So tango e awa eselo na malos. Si o tango ti longa tino ina ia awani mwhainto e tau tala elo na utu. Na e waile ile tu e whai iopu. Ia te oe. Ia le mele ntato fai tawina sa. O ia le tala ila mai aso lena. Tenei. Ufa mai le tua le rei. Alu e kango de kingo iop. Aolo na ola e kere kango iei. Okay? Na wa uma na fola atu le aso lena tenei. Na ntoi wha matongi atu. No o mai leo le papala. Mai papala le anga ia iop. Awe leo ta ua i ilm tau poetolu. Al whanga solonga i tono le ano whala le tusi. E manino ai. Na o mai le mara papai le mai mapala le ia yopu. E le i mawhaina nofo i tono le whale pena tua i tono whale. Na alu leo yopu nofo i le whaputunga lefu. O lona winga pe a whamtala inga. O le whaputunga lefu o la pisi tia. I tua o le ai. Now can you imagine? Le te maloa na fola mai le amatanga le ai sese tu sa mai opu. I lona te mawaing. I lona mamalu. Malona fale mana ia le tau fisirigia na ngame. A le o mai papala le to nofo e nofo faptunga le la pisi la foi. Outside of the city. I tua atu ole ai. Oka. Nau mafau le iei, o tala nei, e iei winga lo loto whao punga uma lai whai mai. Aleluia. Now, vai mai folia. Ele iloi yopu le mele whai. Ole malosi le ole whiau. Ele iloa i opu. Le kalangoanga le whai le langi e sa kangi ma le akua. Ele iloa i opu. Ele iloa i opu. Eo ma le taimi le iloa i opu. Le ama e seo anga mamoe fiku afi. Ka mela e tolu afi. Povi afi. A sinye lima selau. Ma le whangau ko se fulu. E ala tala pipi mai al tus tala le mele.
Se inofo i o tātou loto le tele o le mele au mai ai lalo iopu. Se au mai ai tātou ilo ai le tele o le lui tau lea. How great, enormous the challenge is. Na tū mai e foi leo le mai papala. E tū sama le whaamtalanga al tūsi ato. O le mai e le whaatusaina i sesi mai, ngā mai e sesi. Le papala e ai e ilo, e iloa. O le mafuanga nā le nafo le lefu lefu. Wa le toe whitau ina nafo i mei eintanga tahola. E o se pai atu e le mawhai. O whao ngā aina me valu ai. Can you imagine lo wala? Mai atu e iloa umarodim. Whai leista ngatana fe ngai kama I mea lava a kako gawe ai o polis ka ngakari. Le iloa la iopu. Le mea le fai. E le iloa iopu. Le mea le whatanga le atua. Le iloa iopu le pola kalame sa tani. O le mea le mga o sa kangi ei. Se wha maungi ei le akua. Le atua. Ke wa ai le e mai lea. Le koe loku iopu. O le mai le fai ai iopu ya oe. E le toi fia fai vi inga iopu. E le toi fia tai e fai. Job will curse you in the face. Le o malama iopu hia mea. Au tātou leo tātou whaita watu iai. Ina ia o ina I tātou. Amene. Matau tia. A o le tala le tūspa ia o le tangata amio tonu. Sao le amio. Matau I le atua. Alo ese ma le anga leo papala. Whoa. Wa mafatia le FOLAU FAATUATUA yopu. Ata le atua. Hallelujah. Now, o le fuole me le usfa ingalo na luore. Okay. Ona alanga le ole ava yopu. Now why is that if anga ole atua? La no le moni le ole olanga. A e mafatia o le tangata o le atua. E mafatia I mai pele ya te oe le o taftaf. E mafatia I malau ainga. E mafatia I malau lotu. Everyone is affected. Every righteous man is every righteous person is affected. E afia o malama. E o ina full. Mafatia le FOLAU FAATUATUA ya te oe. Hallelujah. O le ale alanga le to'olua iopu. Alanga le to'olua iopu alanga kongwa le mea le mga oisakang. O le ale mea lai mana oisakang. Ia fai iopu I le atua. Praise the Lord. Now, sa ufai atu la ie le tala ia te oere vai aso rendeni. Wasui ele atua la perspective I le mele. Kasa le tele o teimi atua ina ai le fafine le valea. Ai leo le mele le mali mai I. Ufa matala male fafine le. Ai leo le fafine le taula inga o le mele. O yopu. Pe fea o na tali yopu. Ila na va. Okay, se fai mulumuli tala ya tali ya yopu. Now, le whanau o le atua, a oina mafa tianga o le FOLAU. E le whai ngofie. E le whai ngofie. E o aki ngā le kumua I kaua I ka mai vai. Wa ai mai foi lea. Se fulu le whanau.
Ava se ale I tu aso etasi. Ari imagine. Tei o la ua fale. Alewa wa mai ba yo. Too much. Sa fa ya tuol tal. Too much more for fine. Too much. Ile va ai fale tangata. Lela wa fai mai le taral for fine. Now imagine what she says. Imagine. Fa tupu mafofoma. Pena manatu su for fine yopu. Silia tulo woti ma ave te u fale le tu mau. Nei lolo wala mai no fuanga o la pisi na e pula mai ya waioki. Mama vai u mantanga to usa ma vai fai ati oe. It's better for you job to die and be buried in a nice tomb rather than living as a living dead in a tomb of ashes with all the people of Us despising you. Kalau mai lo lima pa fai eu fa pe nganyo ka kumo. Sili le oti, malolo le lei. Ai lo le lei ala bayo. Ole awala yoki ayo. Ole la fa yo lo na fa tuatua. Ole tangata fai le tua yoki. E malantala le yopu. Te ta ofi mau e lo fa tuatua. Fai le atua. E oki ai. Ya vai mai la ia fa no le atua. Olo ye si fai upu mana ia lava. Ile yopu e ono. Fai upu e lo suluon. Tusi na lo nan, tusi ai falong mai. O upu naina, o le tali na I upu, I upu le whekawia ngā wōlanga whaiaku ia keia. Okay? Whapele o upu nai ai. Po ua autou manatu ea o ina upu, o upu a le ua tōtuai, po le winga tōtuai o le ua mawhatia, o upu a le ua mawhatia e tusa ia male matangi. Se ko penga su enga ye o ke ma ka ngai vai ye su tu sma ye. Yo pu ono foi pulu su ono. O maua. Ia se fai tau fatas. Tang. Ia lena, a foi toi foi esse faliuma. Peto te manatu ea o ina ta upu. A o ta upu o le tangata o tinga. O upu le matangi. Okay, o mal mai. Lala winga na tala. O upu e kuealu. Na vai mai le fala o le tua. O taimi o mafatiang. E ano ai upu le matangi. Okay? E ano ai upu lo matangi lo wingo tala ngo ai upu e fai mai o ngo tinga. Le lawa fai mai le sai ar fofin. Ai ma fau yo e le o lana hani le. Ona e lei fai mai opu, wa e tau tala mai o oe o le fafine valea. E le o le tala na yopu. O le tala yopu,
wa e tau tala mai fa pei o se tasi o fa fine vale. Job was not attacking her wife's character. He was speaking against the words that came out of her mouth. O lo tau tala ngai upu, na. I seisi fa upunga, lena, o le tala upu, this is not you, honey. This is not you. Ile, mata upu sili o le tuspa ia toa e mesel whenga fau, toe a fa yatu yopu ilo o ma fau fau. Honey, ele o elea, wa tau tala mai lo na tura nga sala. Mga ngana mai le whao popo i lea venga. Ai leo oe lea hani. O oe o le tina miwa tua sao matao i lea tua alo e se maleanga. Leanga i leo wha matala ma le whawhine runga. A ua lama le wha matala yo pua la vea i ma le whawhingi. E o ai lea tua. E le iai se tala lea tua na whaia le whawhine. Pena o ina ele atua le fofini. No. Ane tala le ayopu. Amene. I se isi wha upunga. E iloa yopu. O le tala lona to'olua. O upu o le matangi. The words that come out of the mouth of his wife was just words for the wind. O porque nga la ma men fa na wole tua a oi na mamafa le aven e faingo fie ai ona tau tala le tangata o le tua mai le na atura anga sala, but that doesn't define you. Ai le oi lea mangaya o lele le sona o le me ia tatou, vai man whana o le tua. A oi na mawhatia le, o mawhatia le wholonga. E a fia uma tatou. E mo mi ai le iloa e tatou, o na tatou iloa, upu o le matangi. E whaalu. Lau koe luaku. In times of tragedies, there will be a lot of words for the wind. And for us people of God, we must discern what are the words of the wind, and those words must let go. We don't have to reprove them. Mama, men fa na ole tua. Tau tangata lo tatou na tura tangata o tatou tangata tau fi upu. Tau te tau fi upu. E manea la le melea. Pio le tala le upu. Wafkala uma mai kala la oria. A tala la oria tau te yo oti ai. Kala uma la mai kala skoingo yopu le fi yaku. E fa mai yopu. So le ke ofo. Ko ke o inga a upu ye fi yaku. O por kamalo o ke o le ki nga. O por makangi nga fi koe fa. O le fala lave la tatou tangata ke usano tau tele iloa fa masenga o po ta ofi ma o po o ta ofi. O por matangi. Vai. Se si lunga lo lima pe fai. Na o fape na fo i se tasi tu waso. Ma o kinga. O upo makangi ai le wa ulunga. Se fa penga. Si ba lo lima se fa penga. We ka ko fa penga o malava. Wa o se me wa lai lo. Wa le lava. E o so mai se mea toia e palau.
Whanau mai o tōu whanau, au ngā whanau o tōu whanau. Nā le tāu alo tōu loa upor tōu tīnama kou ka maa isi keimi o upor ki ngā, upor makangi. O lana mea, whalongo ma o inga e ua kau fia. Whalongo ma o inga. So it's a good practice mo tātou. Mā ngai I keimi ia. Teimi a langon na upu ia. Mā ngai ala tātou whai atu hani. Stop. Ere o elea. Stop. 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 Ele o elea. Nā tūranga sala leo tau tala mai. Ele tau tala whapena si tanga tau lea tua. Alo nā tūranga sala leo tala mai. Ele o elea. Stop. What am I nice? Upolo tang. Vai mai whanau lea tua. E mana ele sona lea. Vai. O leisi o tatou. E ua piu whasolo a koa lele o lau koko maua lunga i runga, ma maua i runga. O lau tā ofi upo o matangi, ai te fiu e whai heitala e lea o ngā. They were meant to just let it go. Awa se te alona ti ngā. O tae ao e whai mai eila na tala lelei au te alona ti ngā. Oka, awai ka whewhe, ngai kala. Be quiet. And be at peace. And wait to know why that was said. Le file mu ina ia loa pe o le a le mafu anga na foi ai le tala mulu ana fai tai loa mai lona tinga wai foi atu nei e fea ko mai mea fila o kare tere mai la foi sa fai la to fe au le lola mambo au cher mai ka ele sau ma vo cher mai o ma fe au ai te fai mai si au fa longo tu le alor ko mu bola kam la sa vari mai cher mai le ke ngofo fo ai le o lolo kam ma te fa tu la lo fai e ai mai au ma ka ele ka ko le la vai fai mai ngi fi au ye ke fai o ngu ko ka ma lo sa vari mai ai mai au le la va ka ko ma ka ele vo ko fai mai fo ngi ele sa utala na fai lo wa kari o tala o le matangi. O tala o le matangi wa le lava. O la le me fai ei. Ile isa ukala fai kua ia kala le makangi se iu. Ia pea ma se tolu minuta ma kukoi lea mai funo ka malo ai pe ia le vai mai au le lava ka Hello, ames mo po mo Yesu. Ia na fa umale tsala yop. Honey, o tatou talia e na o melelei. E tatou talia meleanga. Mai le tua. Iopu. Le se fa meo. Le se fa tio. Le se mui. Le se sai le tua. Mai tau tala le ngā ioi ma le malama le sovereignty o le tua. Mele le. Mele ang. Mai le tua. Na mai le na mana ia na muli ia por foi posfu. Fai mai no tustala. Ua lea nga sala fo I opu I le tua iona lau mutu.
Because it's easy to sin. Whaingo fia o na tātou anga sala I o tātou lau ngutu. I teimi o le soa ma le mawhatia o le wholaunga. Ai whai maila tustala wa le anga sala fo I opu I le atua I ona lau ngutu lea. Lala wingala kala. He did not say any words to defile God. Ile iaisa upu e tasi na saulo na ngutu na te tau wale inai le atua. Praise the Lord. Vai le fa na wale atua. O se fa inga lua. Ele I loa I opu la mea na fai lunga de langi. Tal noanga le na fai le atua msaka. Le I loa fo I le si mele atua. Ai ila fo ia yo pune tu. Ai mai. O sta mai popore ki. A le tele la tātou tangata le atua le tino kerisu ka ko fai kau fafia ku se. O tātou I loa le mea le fai mai. Tātou loa le sovereignty o le atua. And yet. Ia fa umai oe tala leu fai. Le I loa I opu. And tapua ia le yupu le tu. Wa tatu I loa la o ngā tuspa ia. Ia koe wha umai oe mana. Leingara. Pe a mawhatia le wholaunga. Okay, let's put together. Mua malua. Opu moni ia mai le yopu mua ma le yopu lua. Le la lua kulunga screen. Praise the Lord. These are LCC quotation. Pe a mawhatia le wholonga ma le FAATUATUA. Pe a mawhatia o le tangata o le atua le whenga inga whou. Le tangata tau hami o tonuina I le li. Pe a o mai mawhatianga a olo e savali o le tangata o le atua I le ala o le usu stai. Remember this. Ia e loa, ia e manatua upu moni ia. Mua. E sovereigni pule au le atua I mea uma. God is sovereign in all things. Oe le tangata FAATUATUA, oe le tangata o le atua. Mea uma ia te oe le tawilinga o lo langa unga. Understand and remember that God is sovereign in everything. Pule au le atua I mea uma. Whanau o le atua alongo mai. E te whameo. E te mui. E te sai. E te tū whesili. Pe a fo mawhatia le wholonga. Pe a ngalo ia te oe le mea mua. Lua. E le mawhai e sa tani o na whaia I se mea I tangata o le atua. E unoa ma le whaatananga mai le atua. Whale o kele, lai kiki ngā menge. E le mawhai e sa tani o na whaia se mea I tangata o le atua. E unoa ma le whaatananga mai le atua. Satan can do nothing to God's people without God's permission. Remember that. Yane mumu mtau pue lima fai uma mtau punalo fa mayele tala a o I lato uma. Fa na wale tua e malu I lato I le li. E se ivanga na ule ustai. Hallelujah. Mau mai lunga o ia le mele. Tolu. Po ole ala wala me tupu mai I le lalolang I le nei ma o tato o langa o le tangata o le atua. O loa fio le atua I le nofo a lii ma whaatau teia mea uma. Pai mai a mengi.
Po le ala pala me tupu mai le rangi le nei mo tatu langa lo o feel le tua ile no fo le ma fatau tia me uma. No matter what happens in this world and your life, our lives, God is on the throne and has everything under control. Everything. Lo le me whanau le tua o tau whanau tala vau lo tup tup wae. Ko le le o ama tama inga leo tau loto. Change your perspective, change your attitude. Change your character. Praise the Lord. Just take a snapshot and made it. Did you get it? Fai tau fatasi lunga screen. Ia. Se koe fai kau leo kele le whasamoa, ia a whātanga ina e lea tua Satani e whaia se mea i ona tangata, e whaonga ina e lea tua mō lola tōu le lei ma lona vi inga. Let me personalize it to you. A whātanga ina e lea tua Satani e whaia se mea ia te oe. Le tangata o lea tua. E whaonga ina e lea tua le tango mai le nā le lia rangi ate oe. Mō lau le lei. Ma le vi ingo le atua. Okay? When God allowed Satan to touch his people, he uses that for the good of his people and for his glory. Hallelujah. Roma valu fai upe luas fulma le valu. Palua ina e le atua mea uma. Mō le lei. Amen. Lima, fai tau fatasi fasamoa, ia. A esavali i le ala o le usiusta. Ma e fasanga i tofutofonga onga. Fa manatu ia te oe e le ai se mea e o mai i lo wola o loo i fafu atu o le fina ngalo o le atua. Fai mai amene. Amene. Ia la tele me leo se me kusia ko ele amenge a la mera fai. Praise the Lord. When you are in the path of obedience and you find yourself in a severe trial, remind yourself that nothing can come to your life that is outside his will. Le will tala le tua. O ele te ola ususta ileri. O le te ola wauna i le tua. Mai tapua i le tua. Matau. Alolo ese mai leanga. O elea. Hallelujah. Awa tu tupu tofu tofu. Ia e nofo le lei ma toi wha manatu e te. Lei ase mea mea. Oi whafo le whina ngalo le tua. A toi wha upu o mea uma le te wha sanga iei. A le te savali le ala rusu stai. Mai le whina ngalo o le tua. It is the will of God. Nothing comes outside of the will of the Lord. Mai le tua mele lei. Mai le tua mele. He decreed the good and allowed the evil. All within the will of God. Hallelujah. O le sai er fai salamo a safor salamo e fitu mantolu. O le sai le atua, o le ale me ola le lei e tangata le fatu le tali tonu ia te oe, ma tangata le rangi lai manuia, a le mafatia le tangata oe le atua. Why? Why are the evil people, why are the worldly people, the unbelievers,
prosper. And yet your people are suffering. That's the question of Asaph, Psalm 73. Nothing comes outside of the will of God. Ole sai mal fasile profeto sa pakuka le atua, ole ale me te fao ngai nai tangata le laulangi, sasa ia utangata. Lana me te fa tangai nai tangata le kari kong le fa kua ia ke oi. E ke ao I ngai o lau fa nau fa futu. Fa nau fa FAATUATUA. La me te fa ngai papolongia. Masuri sasai Israel. Asilia kula mi ole angola mai ngale ngai lo mu. U ia ngam ole ngai o mi ole ke. Nothing comes outside of the will of God. Leise me o mai. Yopu, why are the righteous suffering? Hallelujah. Follow my van ole tua. Lele meling fa per ma ko ai ngalo kamamro ki ngale fe okay. Remind yourself. E o ai le oke nga. Ele sau I fafol fina ngalo le tua le oke nga. It comes within that will of the Lord. Fina ngalo le tua. Yo to amba yo to matua. Amen. You honor your dad and your mom. Follow me your call fangau. Fiere la kakoye. Ono, fai tau fatasi le ono, fai tau le tele ia. Ta ua de la longi nei le tua. O lona fasili sili loto ona tangata. Denga. Ngalu ina le tua me uma le langa le nei. Male la langi le ta tote ei. Male ngalu me o ia che oi. O le mea pito sili le. I lona fina ngalo. O le fasili sili o ina. Sisilina o ia I le loto oi. Lan tangata. It is the supremacy of God in your heart. Fasili sili eo sili atu I mea wa mai atu oi. Le ka mau ainga pe ama ese uma mea uma le oranga. E o ai lo tato wala. The Lord must be supreme in the heart of man. Hallelujah. Tala Yesu ai se sili lo na lo fai long kama long kinga longa kari longa figi. Ngai lo le lo fai akia. Ele o nga o le malo le tu. Se fa pu mai fai na fa la ina mai halu le malo le tu. Ai te le o nga ai se me tasi lo ngalo ino le malo le tu. You're talking about Christian good for nothing. Ko va longa mai. Lo tata no te ngata fa la ina le o nga ai se me. Na e alu le langi pe se I sta ngata fo le ke alu ke mangu suo ele se me te wi ayo mal tala Yesu fa de pi mai o le la le pi vine ele fu mai me se ele tal no mer ngai lo le alu lang lo tala no ele o nga o le malo le tu fa e fia mul mai se ta se chau mai Yesu amor sa tau fa fiti o ya choi amor sa tau Moli mai. Supremacy, God, in the heart of man. Fitu fai tau leo tele ia, we almost there. Fitu ia. O nisi mea wata ua opanga tia I yolo tangato le tua o a upenga le tua e whaangungu wai le fili ma le tau I masui. Some of the so-called tragedies in the lives of God's people have really been weapons of God to steal the enemy and the avenger. Vai kele yo mo be nga lela la kungei text. According to Allah say, then quote that. Rest in peace, elengi men kopia mai sesi fai launga menga.
Me mai le nganga po I o le tua. You can quote me on that. Quote Alasisi. Amen. O le mga o sa kangiing, whakoy lalo. The same attack was used by God. Leos whainga lama lenga whai sa kangi, whao ngale le ia lea kua, whao ngungu sa kangi. Wa mawhakia I opu e mai e opu. Ia whamanuina swafa I to. Whoa. O le plana le ria lalangi o le whakoi lalo le olanga oe. Ai kango mai lea kua whai le melanga. Ma me whamalo sei koe marfiri. Marfe, arifiri. Nga whai umakala e whaleanga I oe. Na whai umatala e whatoi lalo I oe. The same thing e kango mai lea kua whao ngā le mea ngai si I oe. Oe le tangata o le atua. O sa wanga ma mena whai e ria le rangi I tangata o le atua. The persecutions. Whapenana o mai tangata o le atua o roso whainga ma o penga. Ai tango mea le atua wha o ngā le mea lea. Wha ngungu ai le ria le rangi. Ai sea o le kele o sa wanga o le kupu fwoi ngalu kanaluli. And the blood of the martyrs was a seed for the gospel. Sa e mai koi kia uma. Walu. Wai tau whatasi. Wai tau leo tele ka uma ia. Amen. Te leo isi me tupu ya te oe tangata o le atua. Fua kako iloa I le langi longa mafuanga malonga akoanga. Why? Leanga e le. God is not obligated to answer to us. E le ai. E pule fai te lia lava le atua ia. Tau te ola ai, tau te ola I folafolanga. E tātou te le o tuli loa whamatalanga pe ai sea le mea o tupu ai mea. So the why question can never be fully answered down here. We may not know until we get to heaven why God allows certain things to happen. Amen. Meanwhile, we walk by faith and say with Job, blessed be the of the Lord. That's winning faith. Whai tau whatas iwa, we are almost there koe lua. Ia. Vai. O eo se si o laulo. Ia whai kau kako mele runga I e, ia koe whai kau I a. Sorry. Ko le mele o mangingo mai kuon mele runga I. Oi, e sorry la. Yeah. Sorry pea whai leo mangingo. E sorry foi pea wha peo like mga o e awol mangingo. Whalango, e le whiungo fiesa tani iana tua ina, mana oso wha inga, wha sanga mai ate oe tangata o lea tua, e uila wa e wha tapula ina e lea tua. It will never give up. Satan does not give up easily on his accusation and attack against you, though limited by God. Wa umar me me koe whamantala, koe lako fōi le sa kangi lumo le tua. Koe whai fōi le si whainga ia yo. Amen. Okay. Se fulu whai tau leo tele ia.
e sili ona sao I taimi o mawhatianga, nei lo le ngana mai le nā tūranga sala, ma wha au popo ai le venga. Whai mai a menge. Whai leisu koe, sili ale sao. Nei lo tau tala mai wha peo si tangata valea. Sili sao. It is better to be silent in times of suffering than speaking from the sinful nature and to only add to the burden. Nala never but tell to spell to so poto atu tupu mea over caloso. Fatele falongo. E fatele ngesere totala. Fa mai tala tu spa ia leonge ma fainga ta ma pua nga le tangata e tau taraso. Amen. E leonge ma tinga ma pua nga le tangata e tau taraso. Ai fa lia le poto le tangata e FAATUATUA on tau tala ai fa longa lei. So tele o teimi o nisi o teimi o tinga ma pua nga. People don't need your lecture. Ele omo mia sau aonga. E mo mia lo malama ilangona ti ngao tangata. And many times the best thing to do is to shut up. O ka ko vai mai. Ango tato na tula wala tau tala ke mga o ala iska ka kau kala me uma fa kala ife kala le me kau kala ale foi sek me fa kala fa kupo se me se fa se kala ma fu anga foi deu kala nga le o ngar kilo o ko o le mang le ngi me o nga kala ngo ai kala ngo a Spirit to be silent. Tau te o tui le mata o pule. Third round, kami sangalong kolu. Fa sango yo puyanga wo. That was the best counsel of fire uri le. Fa mai na watu, sai foi malato. Malato no fa mai yopu. Ile fitu aso without saying anything. Amen. Wakinga Fakali se kier kinga fatkala. O isi foi latte. Ava peo te alu fa mai astangat. Ma fau la ku ngofo. Just be there. Te fatoa for yestala you know what town foi tala. Amen. Ya, lawa lewa uma. Sukasi fai kau leo tele ia. There are many words in times of suffering. We must discern what are words for the wind. Just let them go. You don't have to correct and reprove them. Amen. Pe ama fatia le FOLAU. Praise the Lord. Upumoni e mo mia no foi o lot. O le mai ngabuli buli o mana tal noi a wala wala. O le sona mai tapo inga yop. Here. What do you do? That's for the next week. Ia fasili sili le tua. Yo tato loto. Sili sili le tua yo tato loto I meo le olanga. Yo ala vai tato wala. Ama fatiel tanga to le tua. O le FOLAU alo fai le o nanga le tua malanga. Ya langa ya le loto. Ma le fa mano I le atua. O le atua na iau mai,
O le atua na te ave se ina, ia whamanuina le suafa o lea tua. O le atua na te pule tonu mai mea lelei, o le atua foi na te whatangaina mai mea lelelei, ia whamanuina suafa o le atua. O mai le maftianga ia te oe, o mai le ngasa ia te oe, o mai pangati o langa ia te oe, alo e savali mai FOLAU, le FOLAU ma le FAATUATUA. Fai mai tala tuspaia o mea uma wea i tātou o mea lofa mai le atua. E o ai lo wola o le mea lofa mai le atua. O ia na te au mai, o ia na te awa esi. Na te tupule mai mele lei mo i tātou. E na te whatangaina fo i mele lei pe a whai angalua ina mai lor. Ma meo le rola. O le wha moe moe au au. Tātou manu malo iai ile atali. Tātou le lei. Malivi inga o le atu. E wha ngungu ai le fili mana au. E tātou wola manu malo. Le ola e le FAATUATUA. Tula i mai, ma ave sau pati mo le ri. O mai i a malu lumai.
Ton wana tau tala le nganga po ia ia tato umala mo ile nei tai au. Fa malo si ai tato. E mana tuole tala sa FOLAU masala tene. O a mea umai te tupu e tu sa umala mai mafua anga lua. O le ngai yoi mai le lio le langi e fatu I lalo lo fatu tu. Male kalua mai o le atua ia mea o mai wha malo sia lo wola manu malo ile wha tua tu. O le atalita tau te wha ai tino ai na manui o le malo I le atua. O le teimi o lo tatu wola ai o le malo I le wha tua tua. Teimi ma le whalaunga. Nau te mananga te tali I le atua le na upu nei tai au. Wana te whawhitai le tua. Te talo I le tua, me whawhitai tai o le nganga po ia te talo, tu sai malau whalongo le upo le nea le tua le nei tai au. Everyone pray. Te talo te matoma. Hallelujah. Te mamole mole lo nganga po ia lo upu le nei tai au. Fa malo si ai lo ainga tu e fio ke lope. Fa malo si ai na ia macho fanau. Ia tu no e mamao. Fa malo si ai o macho o ia tu no e mamao. Fa malo si ai le tino oe lo o fainga luenga. Malo si ai lo macho fale. Mala macho sumulinga fale FAATUATUA I taimi o lo macho ye. Lo fatu no e lava matstoe. Malo si ai macho. This foi mena ta ule ni aso fa maulalo yo macho loto ya choe. A o mai le poto. Yo macho loto. Mau te lo ai fa malosia I teimio maftiang. Macho I lo ai upo le matangi. Yo macho faiva fa malosia I teimio faigata. Le atamai mai ate o e macho te lo ai le teimi macho te ngu ai. Ma teimi te tawai o na macho te tala. Fatu munga le nganga po ia ina ia macho le ngana I le na turanga sala mafa venga I teimi o whainga tā pupunga manatu ai o macho loto pule au sovereignty o ele atu ai mea uma I o macho olang lo e fio le no fali lo e fatou cheia me o fio nga moni ele tuol te talo ina ia nofo yo matou loto anganga pa ia e lau ngā luenga whamanatu ma whafowina ai o matou mawhau ile folonga pe a maftia ma pua ngai Lo macho li Yesu oe lava na e whaia le whaoa o le wholonga o le ami o tonu. Iou pua ngā mautinga. Na e alu oi le sataulo. Ina ia manu malo. Le ngata e whaasanga I le li o le rangi ma manu malo ina o macho wanganga mai le whawhanonga o se oli ma le angasala. E o mai macho te sawa vari ai o macho watua. E le macho loa whaifatasi mai opu. Ia whaamanuina o le suafo le tua I mea umalama
Malo macho wolo. Atu te mana tuai tala paulo. Macho wolo i leo langa nei o le ola i ache oe leli. Tua atu o le ola nei. Kolo macho manuia lea i le manu malo i ai mea uma. I lo malo e whakaba. Moli moli alo wangangala upu iau tangata maina vai e matua se iau lawa i matua whanau nei tai au. Ia vi ia oe le suafo o Yesu. Tātou amen e whatas. Tātou alala i lalo. Alei go le tua. Tātou whaawau le tali suanga o le whaamatunga i le rei tai au. Sau leo leo tātou loto. Tali suanga pa i ale le mai tātou ume ala i lona nganga pa i. O fionga ta i ala. O tātou rei teimi tā ua. O le rei. Ua ua whape lava o nā lofa mai o le atua i le lorangi wa ia o mai lo nā tali e tō tasi. Ina ia le whano se tasi e FAATUATUA ia te ia maua ia le ola e whakavau. O i o le tōngi ola mo tātou o ngasala. A tō fwoi manga sala le lorangi. Lava. Wana fina ngalo le atua ia whale lei e ia mea umalava. Mei. Ia ala i lona toto i lungo le sātauro mea i le nolangi a toa ma mea o i le langi. O ia lava sa valo ia mai e perfeta e fio mai na te tau aveina o tātou tinga ma o tātou whano noa. Manua ono o tātou suritu la whono. E momo ono tātou a mioleanga. Nā te tau a veina lea o inga ina i tātou while mu. Wha lava lava lona tino le sasa. E i tātou maua le marula. O liua Yesu le sātou o tātou marula o Yesu. Ia sila sila mai lo matone tama.
It's a